Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi wa dhurriyyatihi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Thumma ila hadrati anbiya'i wal mursalin wal malaikatil muqarrabin wasiyat az-zamani wa wasairi awliyaillahi radhiyallahu ta'ala usul ila Syekh Abdul Qadir al-Jilani wa Syekh Rabi Hasan Asad Hasan al-Asadi Imam Sahih Junaidi al-Baghdadi Imam al-Ghazali al-Fatihah. A'udzu billahi Thumma ila khadrati wa khususnya sahibul kitab wasiyatul Mustafa Syekh Muhammad Imam Al-Wahhab Asy-Sya'rani radhiyallahu ta'ala anhu. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Nggih, dibuka kabehnya kitab. Aku redaksine lho karena ngene, nggih. Kadang-kadang kitab sing sampean cekel niki ambek sing tak pegang ini beda sing maknane. Bahkan nanti hadis yang sing tak waca niki mangke ada satu kata sing gak padha. Gak padha dalam artian secara pengambilan makna. Mangke saya terangkan nanti. Maksudnya yang bedanya di mana? Ini itu kitab dokter saya baca pun telu beda cetakan ini ya. Simpel dengan sama ini. Tapi saya baca simpel dengan sama. Pun sama buka halaman 3. Lanjutan dari yang kemarin halaman 3. Kata-kata ya aliyun sing dawuh sing no ketiga. Ya, wasiat yang ketiga. Ya aliyun idza saman ghadabai ya. Idza ghadaba, ketemu? Ya, idza ghadaba, ketemu ya. Lek ndeke bukti kitab cetakan yang saya ini ya, sing cetakane Maktabah Bali buku iki kali wek sampeyan kan cetakannya Al-Hidayah. Kalau di cetakannya Al-Hidayah sing sampeyan pegang ini idza ghadaba. Tapi di yang saya pegang yang satunya ini idza ghadiba. Memang dalam ilmu ini wonten dua. Ada yang cara gampang, ada yang menggunakan ghadaba, ada yang ghadiba. Secara makna sama. Secara makna sama. Tapi bedanya kalau di kamus ghadiba itu artinya kan di sini bendu toh. Bendu ya. Nah, bendu itu artinya kan murka, marah. Kalau yang ghadiba itu sangat marah. Kalau ghadaba marah. Tapi redaksi yang paling banyak didamel yang ghadiba. Di kitab yang lama sing diterjemani Yai Asrori dari Surabaya, aku pakai ghadiba. Nanti sampean coba browsing di internet tak kayak yang paling banyak pakai ghadiba. Nah, makanya kok ono sing pulpen sampean coret. Set harokat isor. Jadi cek ono diwaca ghadiba ya. Wis, saya lanjut. Selanjutnya wasiatnya Kanjeng Nabi datang Sayyidina Ali yang ketiga. Ya Aliyun, hei Ali. Hu Ali, kalau saya pakai hu Ali. Idza ghadaba, bacanya itu enggak boleh dibaca idza terus kemudian ghadaba tidak boleh. Karena idza itu huruf-huruf itu gandeng di ngarepe. Idza ghadaba atau idza ghadiba tatkolone wis bendu sapa Allahu Gusti Allah, macane ngene ya. Ala ahadin ing ngatasi wong siji. Razaqahu mongko paring rizki. Hu sapa Allahu. Ngeten.
razaqahu mongko paring rezeki sapa Allahu ing man utawa ing ahad balik. Kalau di sini kembalinya ke ahad, ahad itu salah siji ya, tapi diartikan man ya Pak. Kalau di bersamaan kan diartikan man. Hanya hu balik nang ahad salah siji wong. Malan ing arto haroman kang haram. Fa idastadda mongko tatkolone wis sanget apa ghadabuhu bendune Gusti Allah alaihi ing ngatasé man. Wakala mongko masrahake Allah bihi kelawan wong syaitanan ing syaiton yubarriku kang nderuake itu yubarriku itu kata-kata dari baroka yubarriku. Baroka yang berkahi ya, berkahi. Kang berkahi kena ya. Artinya kang berkahi kena ben sampean mboten bingung. Kang berkahi sapa syaiton berkati tadi setan itu memberikan berkatnya kepada dia, memberikan sebuah menyetujui, menaungi dan mengiyakan lah setannya, menyetujui dan memberkati, diberkati setan lah ya, direstui setan katanya ya. Yubariku kang deroaken atau memberkahi sopo seton lahu marang man. Baca gitu. Fihi ing dalem arto haram. Wayashabuhu lan ngajeni seton hu ing man. Wayashghaluhu lan nungkulake atau nyibukake. Yasgholu itu isghola itu artinya kan sibuk. Berarti kalau wayasgholu lan nyibukake sopo seton bisa artikan itu ayat tegese seton bisa hu ing wong bidunya kelawan dunya anidini saking agung wayashalu lan gampangake ayat tegese setan atau bisa baca sopo setan lahu marang wong umura ing pira-pira perkara umura dunyahu gandeng ya perkara pira-pira ing pira-pira perkara dunyane wong wa yakunu lan ngucap sapa setan atau setan Allahu utawi Gusti Allah iku dibaca dhisik iku ghafurun zat kang akeh ngapurane rahimun tur kang welas pun samono iki tekniknya ya sambil kan ambil adik-adik belajar baca gandulan sing pas ngono ya. Hadis iki wasiate Kanjeng Nabi datang Sayyidina Ali yang ketiga ini. Yang pertama, lek Gusti Allah wis bendu atau Gusti Allah itu murka kepada hambanya, salah sijine wong, maka ciri-cirinya razaqahu malan haraman. Gusti Allah bakal memaringi rezeki terhadapnya rezeki sing haram. Berarti Gusti Allah sudah marah. Berarti sama ya, Gusti alhamdulillah mulai rezeki halal sih gampang. Berarti Gusti Allah gurung pati bendu ya. Berarti alhamdulillah sih di Rahman Rahim Gusti Allah wis mulai tampak murka itu ciri-cirinya ya termasuk itu. Berarti awake dhewe iku kok golek rezeki halal angel tapi lebih banyak kok condong oleh rezeki kok haram terus. Paham nggih? Nah, ini bahaya. Terus selanjutnya fa idza stadat lek mongko bendune Gusti Allah iku luwih nemen meneh daripada yang awal, luwih meneh terhadap orang tersebut, maka Gusti Allah wis masrahne wong iku mang nangis setan. Wis lek kon nyeneng wangel tur gampang wong iki cara wis fasake tenan. Wong fasake tenan, wis ora ketulungan lah cara gampang. Wong kok makal tenan ora karu-karuan rusake nemen angel keturunan wis tak cuno apa jari setan. Maka dari saat itu yang berkahi dirinya adalah setan.
sing memberikan keberkahan, memberkati, merestui dalam hidupnya dari setan ndak wis kadung nemen bendune Gusti Allah. Jadi kesimpulannya Allah itu bendu terhadap orang itu karena kelakuannya, amalnya sudah jauh melampaui batas. Wis fasik lah. Fujurun wal fasikun. Wong sing fujur lan fasik tenan. Lacut lan rusak tenan. Sangat tatanan. Terus kemudian sudah dipasrahkan dan diberkati oleh setan di dalam urusan harta-harta yang haram, wis diberkati pada setan, didukung banget dengan setan. Maka kemudian setan maka setannya itu apa dalam artian menjadikan dia sibuk dalam urusan dunia tok. Baik setan mesti sibuk urusan dunia tok. Sibukkan dalam urusan dunia saja. Ketimbang urusan anid dini, ketimbang urusan aku. Akhirnya dia wis uripe golek urusan dunia tok. Baik harta, pangkat, kesenangan, hawa nafsu, bahkan mengalahkan urusan agama. Setan dikompori terus, didukung terus. Bahkan Yun Sewu, yang kemudian bahkan dia akan dimudahkan dalam urusan mencari dunia. Wis rusak tapi lek golek duit gampang, sopo ki eneng. Tiga maksiat gampang. Lah orang yang seperti ini malah bahaya. Cara bahasanya kita sering mengatakan di dalam hadis yang lain jenenge istidrat, dilulu Gusti Allah. Ya wis tak pasang tak kayak dunia sing akeh tapi dunia sing haram. Oke. Tapi tambah dikai rezeki sing akeh. Kadang-kadang tambah maksiat akeh tambah kei rezeki akeh Gusti Allah. Jenenge dilulu. Nah, suatu saat nanti orang yang dilulu mbek Gusti Allah niki nggo keri endingnya dalam hidupnya mesti dia sorot. Itu ada di dalam riwayat. Nanti dia akan merasakan kesengsaraan hidupnya di dunia sebagai bentuk tanda bahwa nanti kamu di akhirat lebih sengsara. Nah, ngoten ya. Berarti terus apa yang harus kita pelajari? Satu. Ayo sak elek-elek awake dhewe. Sak bejat-bejate aku mbek sampean kabeh. Sak akeh-akeh dosane aku mbek sampean kabeh minimal ayo dijogo aja sampai terlalu banyak. Dosa-dosa sing besar, fasik-fasik itu jangan. Dosa cilik-cilik wajar lah. Saya makanya ketika saya bicara dosa kecil ini kok wajar lah ini dalam masa-masa zaman sekarang ini. Wis cocok karo gaduk karo hadis Kanjeng Nabi ini. Kanjeng Nabi niku dawuh intinya seperti ini. Di akhir zaman nanti itu amaliyah yang paling cocok untuk orang-orang di akhir zaman itu cuma dua, istighfar sama sholat. Kenapa kok istighfar? Jelas itu menungso itu mesti wis zaman akhir itu sehebat apapun mesti dia pernah melakukan dosa kecil dalam setiap harinya. Pena-pena aneh lah, pena-pena. Awak itu dulinan HP. Gelem kadung nemu sponsor sing elek yo gak mesti ndelok aurat sing gak tepat. Dosa kecil ya. Lah makane tak iya ya. Wong aku dhewe wis klik pengajian terus wotok metu sponsor pas yo wis mek katokan to kan yo gak lucu to ya. Ya mesti kan otomatis ya tentu to kate mono kate mandeg yo ya ayu barang ya ora. Berarti kan itu cilik mesti yo. Makanya kayak cocok amaliyah yang paling cocok di akhir zaman adalah istighfar dan salat. Ya ayo dia kayak istighfar misalnya. Nah makanya dari situ saya sering nyampaikan kan pernah kita bahas di yang kemarin termasuk salah satu wong ku lek urip di hadis yang di hadis Nabawi kan ada sebuah hadis orang menjaga sholat 5 waktu saja dakhalal jannah dijamin masuk surga. Kok sakit gini masalahnya memang fadilahnya dari sholat 5 waktu itu menghapus dosa karena ya dosa kecil-kecil kecuali dosa besar kan asasnya pengen cuma gitu-gitu saja kita insya Allah Gusti Allah sangke Rahman Rahim Gusti Allah bukan karena gitu-gitunya remet sangke sayangi Gusti Allah nang awake dhewe ya makanya dari itu yang paling terpenting dari sini kita jangan sampai membuat dosa yang besar sehingga Allah itu nanti bendu nang awake dhewe ya
atau dalam artian murka tenan nang awake dhewe. Lha sing Gusti Allah murka iki wah gawat. Lek murka yang kok dielingno secara fisik mulai dari sadar aku itu seperti itu belum sampai murka yang luar biasa. Lek murka yang luar biasa itu wis kita gak kerasa. Pertama dikei golek rezeki dikei sing haram. Mun nyelot tapi kita nyelot tambah rusak iki tambah. Yo sing diarani bendunya Allah atau murkanya Allah yang begitu besar. Daripada orang mau dielingno mbek sesuatu yang tampak sehingga kita jadi sadar pada Allah, itu berarti enggak, itu masih bentuk kasih sayang ya. Tapi lek sampai sing wis murka bendu tenan bahaya. Makanya minimal ayo kita jaga jangan sampai sing lah. Ya medik aja sing fasik-fasik teman-teman lah. Ben Gusti Allah rapat para bendu ya. Cara gampang bahasane nang anak ya wis. Alah nakal. Tapi lek nemen kok sampai murka kan bahaya. Ya ngono pangeran ya ngono ya. Tapi ya jelas kasih sayangnya Allah jauh lebih luas dari kasih sayang orang tua kita. Mesti luwih neh ya, luwih neh tadi cara gampang ya sampai ngeluwi ya. Pun ini yang ketiga ya. Selanjutnya yang keempat. Ya Aliyun, hey Ali atau hu Ali boleh. Ma safaro ora lungo sopo ahadun wong siji. Pokoknya saya ya kalau mocong ini tadi sopo karo iku di sini ya. Sopo ahadun wong siji. Poliban hale nyuprih atau poliban itu nyuprih itu ngerti nyuprih ora? Golek. Nyuprih itu kata-kata tolaba. Mengane tolibun wong kang golek ilmu. Tolaba mencari, tolaba ya terlubu artinya mencari. Jadi lek toliban wong kang golek. Golek apa? Nah, haroman ing barang haram. Masian halim laku. Masian halim laku illa angin atau kejaba atau kecuali kana ono apa asyaitonu syaiton iku korinahu ngancani ai tegese hu ahad wala rokiban lan ora numpak illa angin kana ono sopo seton rodifahu iku rodifatu boncengi hu ing ahad ahad boncengi ahad wala jama'alan orang ngumpulake sopo ahadun wong suci malan ing arto haroman kang haram illa angin angin akalahu mangan ing artone haram sopo asyaiton setan wala nasiya lan ora lali sopo wong ora lali sopo ahadun wong siji gitu ya ismallahi ing nyebute Gusti Allah Ta'ala indal jima'i nalika kumpul jima' illa syarakahu illa kejaba syarakahu nyampuri hu ing nyampuri seton hu ing wong ada setannya sebenarnya oh gini kak syarakahu nyampuri hu ing wong sopo asyaitonu setan fi waladihi ing dalem anake wong wadzalika utawi mengkono madzakur iku kauluhu dawuhe Allah Ta'ala wasarikahum lan persekuton sira ing wong akeh fil amwali ing dalem pira-pira artone wal auladi lan pira-pira anake wa idhu lan ngembang ngo sira hum ing wong akeh wis ya. Jadi sing berikutnya ya Sayyidina Ali dipeseni ketika orang dalam perjalanan ya lek ana wong mlaku di perjalanan mencari hal sing haram
mesti dalam perjalanannya itu mesti dikancani setan. Bismillah kita. Kate nanti wis niat kate nyusul budal kate nanggee urusannya maksiat. Kate budal nanggee boleh benain nanti. Wis kate dolanan tempat pelacuran. Dalam perjalanannya aja saja sudah ditemani oleh setan. Ijare dawuhe Kanjeng Nabi. Terus kemudian kalau dia rokiban bawa kendaraan, sing nyetir iku mesti setan. Atau yang bonceng yang berada di belakang kamu adalah setan. Sing bonceng sing nyetir setan. Terus kemudian kalau dia mengumpulkan harta haram, mesti lek pas dahar mangan harta haram itu, setan melok ngancani mangan, dijak kembul setan kancan. Terus kemudian kalau dia lupa, lali minimal gak maca bismillah kanggo sing wis dibujuk. Minimal gak maca bismillah dalam ngumpuli istrinya, ngumpuli suami istrinya, maka dalam kondisi berkumpulnya itu direwangi setan. Terus lek dadi anak, maka proses anak itu ada campur tangannya setan. Makanya gak sembarangan. Lek kumpul ora bismillah dadi anak itu bahaya. Mu anake koyo anake kok mbau petik ora berarti ben lali ora patek memori ora. Lali arek kok jen medhi masalah iki berarti ben lali. Minimal bismillah lho ya. Masa ora usah apal terus bismillahirrahmanirrahim. Muga Gusti ya Allah Gusti Allah masuk sedang muga dadi anak sing saleh ya semono. Ngono. Jadi sakit nggak bisa dipahami ya. Makanya sampai kadang ono sidane ya memang ya ada dipikir-pikir mungkin ya dawuh Kanjeng Nabi tadi bisa menjadikan dari tolak ya. Terus kemudian nggih ini seirama dengan apa yang ada di dalam Al-Qur'an ya. Wa syarikhum fi amwali wa auladihi wa adhum. Lan ngumpulono sira Saiton ing anak putu Adam ing dalem pira-pira bondone lan anak-anake lan ngembang-ngembango sira ing dhewe-dhewe ngembang-ngembango sira ing dhewe. Jadi ini sudah seirama lah dengan apa yang didhawuhkan di dalam Al-Qur'an yang intinya sama ya. Yang intinya seperti itulah. Makanya kalau kita itu sesuatu hal sing jauh kondek urusannya Gusti Allah yang menjadikan apa? Perbuatan-perbuatan yang kita lakukan itu yang jauh dari sana Allah sehingga tampak manis itu ya apa? Setan. Umat tadi keselip ya. Yang ada di dawuh sing kedua tadi wa yaqulullaha ghafurur rahim enggak terang. Lah ketika apa sih awal tak balena ya. Ketika wong ku wis dilulu mbek Gusti Allah dengan harta yang banyak, engkau kamu akan dihembuskan oleh setan duwe pemikiran wis tah maksiat atau sing akeh dhisik. Tenang kok ben lek mari tobat. Sebab Gusti Allah iku kang mohon nrimo tobat bahasa luasnya seperti itu kan. Setane moro nguri, tenang Gusti Allah iku Ghafurur Rahim, kang mohon nrimo bondo, kang mohon nrimo ngapura dosa lan maha welas asih. Dadi lek wong itu kadang lek wis maksiat wis santai, engko lek wis tuwek tobat iki sakjane sudah mulai bisikan setan yang dihembuskan pada jiwa seseorang. Ora kene di pemikiran santai, engko lek wis wayahe tuwek, sekarang saiki nom berfoya-foya lek wis tuwek engko ade tobat wis tak diterima Gusti Allah. Ngono ku malah sakjane bukan yang jadikan dasarnya bukan keimanan itu sudah bisikannya setan. Nah, ini perlu dipahami ya. Ya memang hakikinya nyun sewu ya. Ya Allah Gusti Allah ya Rahman Rahim tinggi. Tapi ketika kita penuh dengan kemaksiatan, kok pun kita terlintas punya dasar santai yang Gusti Allah kang mau ngapura, kok mesti ben tobat tak diterima. Ini kita tetap dengan posisi maksiat iku sakjane bukan dalam artian kita memahami Allah Rahman Rahim. Itu justru Gusti Allah melulu posisi kita ya. Dan kita melulu pada posisi maksiat. Dengan itu malah bahaya itu termasuk bendune Gusti Allah sing kita nggak bisa ngerasakan apa-apa. Tadi istidrat tadi ya dilu wis balik malih ke dawuh yang berikutnya. Ya, tadi sudah dawuh yang keberapa tadi? 3, 4.
5 sekarang. Ya Aliyun, hei Ali, layak balu orang rimo sopo Allahu Ta'ala Gusti Allah Ta'ala solatan ing solat bila wuduin ora kelawan wudu, wala sodakotan lan orang rimo ing sodakoh minal harami saking perkara haram. Yes. Jadi ini jelas ya. Makanya ono wong salat nggak ada wudu ya jelas nggak diterima. Ilmu fikih ya jelas ya. La yaqbalullah taala salatan bila wudu. Gusti Allah nggak nerima salate wong tanpa wudu. Terus Gusti Allah ya gak bakal nerima sedekah saking barang haram. Nggo moro barang colongan kaya iya menjen saya hukum lek ben kan ceritanya siapa? Nah, Sunan Kalijaga kan beda. Sunan Kalijaga kan pada waktu sih urung ngaji ya, urung ngaji kan ngaji meneh nang gitu. Ngaji nang Sunan Bonang ngakir kan paham. Ya gak kira moro ngerampok meneh nyolong meneh kan enggak. Jadi barang haram itu tidak bisa dibuat sedekah. Barang haram tidak bisa. Oleh abangku ben nek temen enggak. Wong sedekah karo barang haram itu padha karo wong raup ambek banyu pacaran. Ini kan sia-sia ya, gak resik ya. Tambah rusuh, tambah mampu. Dan sing awal tadi jelas ya, wudu salat tanpa wudu jelas tidak diterima. Gusti Allah la yaqbalullah taala salatan bila wuduin. Allah tidak menerima salat seseorang tanpa wudu. Ki hadis iki. Iki cara ngomong wasiat Kanjeng Nabi dawuhe Kanjeng Nabi. Iya. Memang syarat sahnya sholat itu kudu duwe wudu, atau dalam artian bahasanya suci dari hadas maupun najis. Wudu itu bagian dari orang membersihkan hadas cilik. Nah, lagi. Yang berikutnya, ya Aliyun, hei Ali, la yazallu orang mari-mari sopo al mukminu wong mukmin fi ziyadatin iku fi ziyadatin ing dalem wah atau tambah wah iki ziyadah itu artinya tambah ing dalem tambah atau wah fi dinihi ing dalem agamane ai tegese hi mukmin malam yakul aslinya gitu. Ini sebenarnya malam yakul ya. Jadi sama diharapkan kuli ya. Lek kapin mau terus. Tapi secara bahasa lek mau kitab gak boleh dibaca terus. Berarti malam yakul ya. Karena lam itu mesti diwaca sukun. Lek bahasa ilmu nahwu ini jazm tondo nih sukun ya. Malam yakul selagine ora lam yakul ora mangan ayat tegese mukmin al harama ing barang haram. Saman sukun ndak apa-apa itu. Dan saman ketondoi sukun bener ngono tidak bisa malam yakul ora mangan ayat tegese mukmin al harama ing barang haram. Jadi wong iku urusan keagamaannya baik dalam urusan ilmu, baik dalam urusan amaliyah dalam agama iku bakal iso tambah ilmune tambah amal apike pokok ora mangan barang-barang sing haram. Apalagi kanggone wong sing golek ilmu atau wong sing ngaji sekolah dan lain sebagainya. Memang dalam urusan hal ini tidak boleh santri itu jangan sampai kelebihan barang haram. Kenapa? Ilmunya biar bisa mancing. Ilmunya biar bisa masuk dalam hatinya. Yes. Nah ini dalam urusan agama juga seperti itu ya. Wong itu nilai-nilai keagamaannya, kualitas agama nih, kualitas iman nih, itu akan menjadi bertambah pokok enggak kisenan barang haram. Itu syarat, memang syarat ya. Terus kemudian tak terus nih meneh. Waman farokolan sopone wong kang misah ai tegese mat al ulama'u ing pira-pira wong alim
mata mungko mati apa qalbuhu atine man wa ammiya lan picek atau wuto ai tegese man an taatillahi ta'ala saking ngebekti atau taat ing Gusti Allah Ta'ala. Yes. Sing berikutnya, barang siapa ngedoh nangge para ulama maka hatinya bakal mati. Gitu dipahami. Nah, ini aku misalnya kabeh iki cocok lah kita sebagai ahli sunnah wal jamaah Nahdlatul Ulama iki sing akeh nyedhek nangge para ulama. Memang wong lek adoh nang para ulama itu cenderung hatinya akan mati. Dan dia akan buta dalam urusan ketaatan nang ngarsane Gusti Allah. Dalam artian konteks hatinya buta ini. Hati yang buta itu hati yang tidak bisa dalam artian ngarah nangge urusan-urusan keapian nang ngarsane Gusti Allah. Hati ini wis matilah. Dikandani barang sing apik ora pati kena. Makanya luwih bahaya ya. Makanya kita lebih sering-sering sowan, sering-sering derek ngajini para ulama dan lain sebagainya. Itu penting, kita itu penting ya. Kita penting. Makanya kita kalau jauh dari ulama itu bahaya, hati kita mati, akhirnya tidak akan bisa menerima kebaikan di hadapan Allah. Terus kemudian kita akan buta terhadap urusan ketaatan kepada Allah. Ini bisa diartikan secara gini aja. Wis gampangnya. Lek aku bisa menato kalau para ulama. Kan ya kana sing nguri cak. Kira-kira sampean muris aduh kon para ulama. Kira-kira kok lambat kita yang tahu ilmu agama mesti ulama dong ya. Nah, lek kita jauh dari ulama secara enggak langsung otomatis secara logika akan kita cara-cara ning ibadah lek gak diri ulama ya diri sapa. Karena nangis itu secara dirinya saja. Tapi kalau secara dalam artian buta dalam artian taat kepada Allah, ini dalam urusan nuntun awake dhewe sowan atau usul kepada Allah. Makanya nyon sewu. Aku luwih cenderung iki. Kan misalnya gini, pokoknya kita itu kepada Allah kita cari sendiri usul, tidak bisa. Yang sewu kita semua orang itu butuh wasilah orang yang mimpin kita untuk menuju kepada Allah. Itu mesti butuh. Lah wong wis dituang nih surat Al-Fatihah. Dungane awake dhewe ihdinas siratal mustaqim. Ya Allah Gusti, tunjukkanlah saya jalan yang lurus. Siratal ladzina an'amta alaihim, yaitu jalan orang-orang yang telah Engkau beri nikmat. Berarti kesimpulannya apa? Itu menunjukkan awake dhewe iku iso slamet lek iso melok-melok wong sing wis tau selamat. Paham ya? Nah, ini makanya nggak bisa. Saya coba menang di mekek golek Gusti Allah, malah dituntun setan sih soalnya. Nggak bisa. Konteks itu saya tidak pernah setuju. Wong sing wis musul Gusti Allah ya dalane ya. Makanya aku sampean kabeh butuh guru pembimbing. Wong iki jelas. Orang yang belajar dalam urusan agama tanpa pembimbing, ini ya, yang gurunya pasti adalah setan. Lha iso kok ya. Nah, makanya saya lebih setuju yaitu. Makanya ada melok kiai, melok ulama sing punya keilmuan dan punya sanad sambung sampai pada Rasulullah sehingga kita disampaikan nanti kepada Allah. Itu penting, tetap penting. Wong nyatane awake dhewe ya njaluk ya Allah Gusti nyuwun kula paling selamat dengan gaya kula dhewe kan enggak mungkin to. Gusti Allah yang ngurui dhewe di Quran ya njaluk selamat sing padha karo wong-wong sing wis diparingi nikmat. Di antara nikmat yang pertama adalah para nabi. Kedua para sahabat-sahabat ikan Nabi, kedua para ulama-ulama yang terdahulu dan ulama-ulama yang sudah sampai kepada Allah yang selamat. Yaiku adewe. Jaluk ikan akhirnya jaluk podo. Nah, jadi dalam arti konteks ini bisa diartikan lale awake dhewe gak njaluk tuntunane para wong-wong sing wis sampai kepada Allah. Lah kate melok sapa? Apa wis seru dalane nang ngarsane Gusti Allah? Ya gak.
tetap harus ada guru pembimbing, ya. Karena setan itu luar biasa. Wong iblis itu wis makrifat dhisik ya. Iblis itu sudah makrifat dulu. Siapa bilang iblis gak makrifat? Iblis makrifat, guru makrifate para malaikat wis sampai 350 abad. Abadi malaikat abadi kono lho ya. Abadi kono sahawe lho ya, ora abadi kene. Abadi dalam masanya masa di alam malaikat. Ya di alam akhirat sana. Alam akhirat kono ya wong setahunnya di akhirat sana sepodo karo 1000 tahun ini gini ya. Dari semuanya wis 350 abad. Di kono wis pirang-pirang kan dadi guru makrifate malaikat. Jadi rek urusan itu makanya kita wis ayo dari ulama, dari para wali-wali ini Gusti Allah, dari para nabi-nabi ini Gusti Allah, dari wong sing wis tau teko. Yes. Ya memang gitulah ya. Kadang-kadang kita kan sering krungu. Ya dalam artian gitu ya adikku sudah dikasih potensi, ayolah. Gusti Allah sudah ada dalam kita, cari sendiri. Wah, malah kita cari sendiri menang bergerak di gerak setan ya ora adik. Ya. Nah, paling enak guys. Ada yang bina, ada yang bimbing. Urusan usul pada Allah ya ada yang bimbing. Sebab ya Gusti Allah itu barang Gusti Allah itu zat sing dalam artian kang maha agung. Sing iso ngaturno ya sing wong sing wis zat-zate sing wis diparingi keagungan dalam jiwanya. Wong dhisik belajar burung agung kok kate berangkat rono dhewe ora. Dia berangkat rono dhewe ya kejauhan lah ya. Kejauhan artinya sing bimbing setan iblis iku wis tau makrifat ya lek menggok-menggokna dhewe ya pinter ya ora. Pinter akhirnya adi engko wis sampai iblis juga jalan-jalan nang alam yang beda bisa tanah luah. Adi rumangsane wis teko Gusti Allah padahal mek dijak dalan-dalan tapi takjub. Sebab rasane nang Gusti Allah iku wah. Lek pindho ya takok nang wong sing wis tau roh Gusti Allah. Rasane ya opo kan ngoten ya. Lah lek pindho ya nyedhek nang wong sing cedhek nang ngarsane Gusti Allah ben dibimbing roh rasane wong gharib filujatil bahril wahda. Nah, pun nggih, sebab setan itu wow pinter naudzubillah. Setan itu pinter naudzubillah. Namanya zaman-zaman akhir ya. Zaman akhir ini banyak orang yang sok usul, sok tasawuf ya. Bahkan member-member sok usul, sok tasawuf. Ya, ini yang zaman akhir ya. Zaman akhir ini semuanya ngono-ngono banyak tipu-daya baik setan minal jin minal nas dari manusia. Hati-hatilah zaman akhir ini paling penak ada penak ngene ya penak. Ade belajar agama iki intine masuk belajar ilmu hakikat itu ojo kebanteran karep. Kebanteran karep malah ora teko. Ilmu hakikat itu intine gua karep kok. Aku tak belajar tenan. Tak lihat aku pingin teko sing sobo wah kebanteran nafsu. Ya malah gak teko. Malah gak teko. Wong intine belajar hakikat itu gua karep. Paham maksudnya ya? Belajar hakikat itu gua karep. Jadi yus ngene lah. Ora bismillah dilakoni perintah Allah ini. Wong intine aku mbek sampean kabeh nanti balik mek tujuane golek selamat. Pernah saya ingin jago ini kalau kesah-kesah iblis makrifatnya luar biasa. Yen sewu sampai bahasa ini dawe kesah-kesah. Lek dibandingno karo Wali Songo, makrifatane iblis tau dadi gurune malaikat, makrifat. Wali Songo ora tau dadi gurune malaikat. Tapi selamatan Wali Songo. Sebab kuncinya selamat itu tawaduk nang ngarsane Gusti Allah subhanahu. Belajar tawaduk nderek taat wis wis adekamen dileleh makom apa ora usah peduli sementing taat. Sebab nyuwun sewu urusan wusul dan tidak wusul, ilmu hakikat dan kita sampai pada titik itu urusan tajalinya Allah. Paham nggih? Iku tajalini Gusti Allah. Tajali itu kehendaki Gusti Allah. Mbok sampean riyah tuh sampai geduk. Yen sewu iki cara bahasa lah ya bahasa aja. Engko wedung lek Gusti Allah gurung kersa, wis teko Gusti Allah wis teko. Mangane paling-paling ya usaha taat terus lillahi taala perkara aku wis makom ora apa-apa, aku sik makom elek, gak apa-apa malah rumoso dolim kok. Tak ndelek para kiai. Marang ben slamet malah mergo ndelek kiai malah kene sing wah kepingin ya tuh akhirnya kita tergelintir dalam
buayan manipulasi permainan indah rohaniawannya iblis malah bahaya. Nah, malah bahaya. Seolah-olah wis alam ini bahaya. Setakan dan pokoknya penai sederhana ya. Sederagama sederhana semampu kita. Ya sisa kunang arsani Gusti Allah kok ini salat wis ampun wis ngapunten Gusti salat kula sik amburadul sekeling kono yen tapi saged kula ngeten kula tak kekno yang terbaik kangge jenengan saged kula ngeten ngono ae. Golek wayahe maro dikai iso khusuk ya khusuk dhewe. Maro wasi khusuk iso wusul iso ketemu Kanjeng Nabi iso khusuk wusul nang arsani Gusti Allah rasane paham tenan ya wis dipahi Gusti Allah. Sing penting kita sekarang itu yang kita bisa dan tetap terus kita belajar secara keilmuan, secara ngaji dan lain sebagainya, kita tetap berikan yang terbaik sak maksimal mungkin dengan tetap terus belajar. Memang ndak ada lah ya, gak usah sing banter-banter. Nek khawatirnya yang ngono mang tak baleni meneh. Ilmu belajar ilmu hakikat rohani, belajar itu lek penuh dengan nafsu malah orang nang teko wong intine. Wong sampai pada Allah itu akhirnya gua nafsu, gua karep keinginan bisa diterima nggih, bisa dipahami. Jadi ini yang dimaksud dengan nanti lek wong ada kok ulama akhirnya ya ini apa buta dalam urusan ketaatan pada Allah baik secara zahir maupun secara batin. Pun wis diterusno meneh ben cek gak patek sekarang saling nyemaki wis yen rada ngantuk-ngantuk iki. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin.